Khasivuse kaloku. Nganibuza umbuzo. Umbethela ntoni lo mntu? Lo uthe masizombetha ngoba uyathakatha. Kodwa uselayithi isitile nale yodwa. Hayi funini. Hayi. Akho ncane. Hayibo. Womanik, ay moto sak. Womanik, ay moto sak. Mina. Afuba izombi yakho. Hayi khona mphela Amilon. Budam. Take a petrol open banana. It's time's out 2023. Xa ucinga kuzokwenzeka ntoni kwi-final episode asazi. Watch more videos from Kasugeni Skit.